allaf fynd ar wyliau? Cewch, mae cleifion dialysis gartref yn mynd ar wyliau yn y Deyrnas Unedig a thramor a hyd yn oed ar fwrdeithau. Hyn, mae ychydig o bethau i feddwl amdanynt. Enghraifft, bydd angen i chi wneud yn siŵr bod gan eich cyrchfan gwyliau uned dialysis gerllaw a bydd yn rhaid bwcio mewn i'r uned dialysis. Gall eich tîm dialysis gartref helpu gyda hyn. Mae'n debyg bydd yn rhaid i chi leihau eich triniaethau dialysis i 2 gwaith yr wythnos tra byddwch chi ffwrdd a bydd angen profion gwaed ychwanegol arnoch chi cyn fynd ar wyliau. Gall eich tîm dialysis gartref a chleifion eraill roi awgrymiadau da i chi ar gyfer eich chwiliau hefyd.